Awˉ lawˉ peuˬ, a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ ve yoˬ le. Haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ bon kaꞈ maˇ maˇ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Hk'e hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ hkui haˍ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ k'ai gaˇ le k'oˆ k'o, 46 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ taw ehˉ teˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ. 46 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ taw ehˉ teˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve g'aˇ va kuiˬ leh ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hpehꞈ ve yoˬ. Dawˇ haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ ga laˇ tuˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ gu taˍ hehnˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ chi ve liꞈ hpu taw htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh awˬ lawn lonˉ te leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ k'ai gaˇ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ g'aˇ, G'uiˬsha geh lo laˬ ve awˬ g'aˇ k'oˆ leh awˉ lawˉ peuˬ awˬ lawn lonˉ te leh ngaˬ hui yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chi beuꞈ awˬ ceuˬ law k'o ngaˬ hui k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ ngaˬ hui kawˆ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a hpanˍ laˬ chehˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇ htiˇ la leh mehˆ suhˍ nyiˇ suhˍ taˍ hpaw laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'e teˇ pawˆ tiˉ dawˇ hkiˉ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ dawˇ nyi leh teˇ pawˆ tiˉ tu la ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui hk'e teˇ pawˆ teˇ yanˇ htawˇ teˇ hkui ngaˬ hui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, haˍ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ laˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'e maw chaweh gaˬ la peuˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ နိုင်ငံရေး htawˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui စီးပွားရေး htawˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui စားဝတ်နေရေး chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ htawˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui chi ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ nyi leh ngaˬ hui awˬ hk'e hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a dawˇ hkiˉ g'a dawˇ haˍ chehˇ ve yoˬ. Chi ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'e hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, g'a dawˇ nyi leh g'a kawˆ jaˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o maˇ cawˬ law law k'ai la ve yoˬ le. Hk'e htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui awˬ g'aˇ kaꞈ peu eˬ leh teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o kawˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw lo tawˆ la ve yoˬ le. Chi hk'e le te laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui a shu yawˇ ve awˬ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hpanˍ k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ cawˬ ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, shu ve awˬ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hpanˍ k'ai chehˇ ve cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'e Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ hk'e G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ g'aˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai puiˉ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ chaw maˇ jaˇ cawˬ taˍ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve awˬ g'aˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le htaꞈ hpanˍ k'ai chehˇ ve, hpanˍ k'ai g'aˇ ve အောင်မြင်ခြင်း a hkaw-anˬ teˇ hpaˍ g'a ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ maˇ jaˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ g'aˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ luˬ tuˬ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ maˇ jaˇ cawˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve awˬ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh haˍ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ g'a ponˬ k'ai ve chaw cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve awˬ g'aˇ htaꞈ a shu awˬ pon ceh tiˉ yehˇ ve htaꞈ pa taw leh awˬ leh meuˇ a shaꞈ g'a shonˇ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Hk'e htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi hk'e g'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve awˬ g'aˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le htaꞈ hpanˍ k'ai g'a ve awˬ g'aˇ g'a jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ le. A shu le k'oˆ k'o teˇ g'aˇ le le shiˍ taˍ ve yoˬ le. Pawˇluꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, haˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ g'a hpanˍ k'ai ve maˇ jaˇ. G'a hpanˍ k'ai ve a tcuhˉ maˇ ve k'o htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 23 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'aw nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hk'e haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ ve yoˬ le. Yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ awˬ pon chaw teˇ hpaˍ hk'e yawˇ htaꞈ kuˬ k'ai ve awˬ hk'aw lo chaw naˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e le g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Pawˇluꞈ awˬ hk'e chaw yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh kawˆ tuˬ ve yoˬ le. Yawˇ hk'e kawˆ kaꞈ g'a kawˆ jehˇ jaˇ tuˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'o law k'o, chaw moˍ lonˉ hk'e Pawˇluꞈ htaꞈ g'awˬ sheh laˇ leh, yawˇ htaꞈ naˉ ne le dawˆ pehˍ laˇ tuˬ, yawˇ htaꞈ teˇ ceuˬ ceuˬ te laˇ tuˬ awˬ pon yawˇ hk'e dawˇ hkiˉ chehˇ a tuˬ ve yoˬ le. Hk'e htaꞈ pa taw leh, yawˇ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo nyi ma i ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, kawˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ biˇ sheˍ chehˇ a tuˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui oˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo Pawˇluꞈ ve chehˇ kuiˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, tcuhˉ peuˬ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ shuˍ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui Pawˇluꞈ chehˇ kuiˬ lo chehˇ leh hkanˍ caˇ g'a ve yoˬ le. Oˇ hk'e le hpehꞈ chehˇ a tuˬ ve yoˬ. K'o law k'o, oˇ hk'e le g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ htaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'e awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ chaweh piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ law k'o, yawˇ htaꞈ maˇ g'a dawˇ hkiˉ tuˬ awˬ pon yawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e le ve awˬ kaˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hpehꞈ bawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, kawˆ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ awˬ hk'e ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawehˇ ceh ca yuˬ laˇ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ pon awˬ g'aˇ cawˬ jaˇ tuˬ ve yoˬ le. Peuˬ law k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, suhˉ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ hk'e maˇ g'a juˇ k'ai law mehˍ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, ngaˬ hui awˬ hk'e iˉ chuˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a juˇ k'ai ve yoˬ le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a hpuˇ ve yoˬ. Kawˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, ngaˬ hui a shaꞈ kaꞈ maˇ teꞈ gaˇ lawˬ lawꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, nyi ma kaꞈ i jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, teˇ haˉ peuˬ teˇ haˉ teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, ngaˬ hui dawˇ nyi leh kaꞈ maˇ zuhꞈ mehˍ ve awˬ haˉ kaꞈ cawˬ tuˬ ve yoˬ le. Chi hk'e le ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha awˬ hk'e ngaˬ hui htaꞈ maˇ tsuhˇ baˬ taˍ le, ngaˬ hui htaꞈ maˇ hpehˇ baˬ taˍ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ paˇ lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ taˍ leh, ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ leh, maˇ g'a dawˇ hkiˉ tuˬ, maˇ g'a kawˆ tuˬ awˬ pon hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'e kaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui na nyi G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ na nyi leh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, ngaˬ hui kawˆ ve awˬ ceuˬ, haˍ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu taw teˇ taw taw kaꞈ g'aw tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'e leuˇ puiˉ ve yoˬ le. A ma te le, kawˆ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ naˉ le, yaꞈ hk'aˇ htawˇ G'uiˬsha awˬ hk'e Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 43 ka naˉ ehˉ 2 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ taˍ le k'oˆ k'o, Nawˬ hui lehˬ naˉ jaˇ ve iˉ kaˆ htaꞈ g'a hpanˍ k'ai ve htawˇ, ngaˬ nawˬ hui geh chehˇ taˍ tuˬ yoˬ. Kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ hui htaꞈ te luˬ laˇ g'a ve maˇ heˆ ce. Na nyi sheˍ mehˍ le. Kawˆ tuˬ ve hk'aˬ teˇ naˉ hk'aˬ cawˇ cawˇ g'a hpuˇ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ hk'e ngaˬ hui htaꞈ te luˬ tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ piˇ. Yawˇ awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ paˇ lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ laˇ taˍ ve k'oˆ ve ka tiꞈ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Hk'e pa taw leh, ngaˬ hui ve G'uiˬsha awˬ hk'e teˇ kaˬ le le lo, teˇ ti le le lo, teˇ yanˇ le le htawˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui geh lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'e hkanˍ caˇ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Pawˇluꞈ htawˇ kaꞈ yawˇ haˍ kuiˬ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kawˆ ve yoˬ, nyi ma i ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve awˬ g'aˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hk'e hk'a dehꞈ hkanˍ g'aˇ leh awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hpanˍ k'ai g'a taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi beuꞈ awˬ co-e hk'aw lo ngaˬ hui nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, shaˉ teˇ pawˆ g'awˬ kaꞈ teˇ pawˆ g'awˬ maˇ hawˆ lawˬ lawꞈ ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve le. Chi beuꞈ law k'o ngaˬ hui shaˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ကုန်ဈေးနှုန်း teˇ hpaˍ kaꞈ naˉ ne le ngaˬ hui teˇ nyi law k'o teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ taˆ chehˇ ve yoˬ. Hk'e htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui shaˉ g'awˬ a k'o kaꞈ g'awˬ maˇ hawˆ la ve yoˬ le. Shaˉ hk'aw kaꞈ g'awˬ maˇ hawˆ la yoˬ. Caˇ ve teˇ nyi law k'o kaꞈ teˇ nyi ကုန်ဈေးနှုန်း kaꞈ chaweh taˆ la maˇ heˆ. Hk'e te laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ hk'e laiˉ ceuˬ naˉ ne le ngaˬ hui မိသားစုအရေး စားဝတ်နေရေး k'oˆ leh ngaˬ hui chi ve အရေး teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, a shu yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ kaꞈ yawˇ a shawˉ piˇ taˉ leh a shu yawˇ hk'a yawˇ naˉ ne le se tuˬ awˬ pon kaꞈ te ve chaw maˇ jaˇ cawˬ taˍ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'e le G'uiˬsha ve piˇ laˇ taˍ ve awˬ g'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ sheˆ chehˇ ve yoˬ. Chi ve awˬ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'e nyi mawˬ leh yehˇ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ paˇ lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ nyi ma hk'aw lo doˆ keu sheˍ. K'o law k'o ngaˬ hui nyi ma i chehˇ ve hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ mawˬ law k'o kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ g'aˇ k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ le, chaw awˬ pon loˍ jaˇ mehˍ le. Ngaˬ hui ဆေးရုံ lo ca k'ai nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ca nyi piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ naˉ ne le, oˇ ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ loꞈ la-oˬ k'oˆ k'o leh hk'a peu-eˬ mehˆ suhˍ awˬ hk'aw lo nyi taˍ ve mehˍ le. A ma te le k'oˆ k'o, oˇ chaw naˬ geh lo gaˬ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ naˉ ne le, ngaˬ hui yawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ hpehꞈ tcuh tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tawˇ hkawˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh kaꞈ k'oˆ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui awˬ g'aˇ g'a jaˇ law mehˍ le. Yawˇ hui ve mehˆ suhˍ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ g'a jaˇ. Yawˇ hui maˇ k'oˆ tawˆ htawˇ kaꞈ yawˇ hui te-a laˇ ve teˇ taˇ heꞈ teˇ hpaˍ ngaˬ hui mawˬ ve naˉ ne le, yawˇ hui awˬ g'aˇ g'a chehˇ ve law mehˍ. Ngaˬ hui nyi nyi sheˍ le, chaw yaˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hkawnˍ a piˇ laˇ ve suhˍ gaˇ ceh kaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ hk'e caw caw hpehꞈ k'o, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ g'aˇ htaꞈ hk'e ngaˬ hui awˬ hk'e ca tehˆ nyi leh maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Hk'aˬ nawˉ teˇ maˬ k'o, a ma le k'oˆ k'o, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ g'aˇ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te leh yehˇ ve chaw naˉ ne le. K'o k'o G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ g'aˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ te luˬ tuˬ te ve chaw teˇ g'aˇ awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh nyi leh, awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ leh k'awꞈ henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ le. A shu le k'oˆ k'o, Saˍsonˍ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Saˍsonˍ hk'e G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ ve Iˉsaˍreˍlaˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Deˍliˉlaˆ k'oˆ ve chaw ceuˬ maˇ shuˍ hpaˍ shaˍ maˇ cawˬ ve Hpiˇliˇtiˆ chaw htaꞈ naˉ ne le, yawˇ hk'e haꞈ e ve yoˬ. Naˉ ne le hk'e htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ve awˬ hk'e, bon lawˬ k'o, Saˍsonˍ geh lo G'uiˬsha awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ piˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ le. Oˇ ve awˬ hk'e a ma le k'oˆ k'o, G'uiˬsha piˇ taˍ ve awˬ g'aˇ hehnˇ jaˇ ve awˬ g'aˇ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ hk'e awˬ g'aˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e htaꞈ pa taw leh yawˇ hk'e awˬ g'aˇ hehnˇ jaˇ. A ma le oˇ ve awˬ g'aˇ awˬ hk'e oˉ k'oˍ mvuh taˇ nuˆ k'oˆ leh G'uiˬsha awˬ hk'e yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, nyi nyi Saˍsonˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaꞈ yawˇ maˇ na, awˬ pa awˬ e ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaꞈ yawˇ maˇ na le. Awˬ leh meuˇ a ma te le k'oˆ k'o, G'uiˬsha piˇ ve awˬ g'aˇ htaꞈ yawˇ hk'e maˇ hkawˇ g'a k'oˆ k'o, အလွဲသုံးစား te ve naˉ ne le. အလွဲသုံးစား te ve htaꞈ pa taw leh, shu yawˇ htaꞈ ponˬ laˬ taˉ htaˇ k'o, Saˍsonˍ k'oˆ ve awˬ meh kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ cheˇ ehˍ viˇ ehˍ k'ai ve kawˆ ve yoˬ le. Saˍsonˍ k'oˆ ve awˬ hkawˇ ceh kaˇ kaꞈ kawˆ jehˇ jaˇ ve, oˇ hk'e cawˬ cawˬ yawˇ htaꞈ shu g'a kawˆ jehˇ taˉ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ taˉ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ g'aˇ htaꞈ yawˇ hk'e maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve htaꞈ pa taw leh awˬ leh meuˇ a ma te le k'oˆ k'o, k'aˉ lu hk'e cawˬ naˉ le shu liꞈ guiˇ ve k'aˉ lu hk'e cawˬ g'a liꞈ guiˇ hkanˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Nyi mehˆ suhˍ kaꞈ g'a juˆ peꞈ hkanˍ ve naˉ ne le ponˬ law k'o, shu laiˉ ceuˬ laiˉ law te guiˇ ve le. Shu yawˇ htaꞈ dawˆ loˍ piˇ gaˇ kaꞈ dawˆ loˍ piˇ guiˇ ve, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ yawˇ htaꞈ hteˇ g'a k'oˆ k'o, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e ca te gaˇ kaꞈ te guiˇ gaˇ hpehꞈ ve naˉ ne le. Oˇ hk'e le cawˬ cawˬ yawˇ chaw yaˇ k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ ve htaꞈ g'a k'awꞈ hkanˍ taˉ ve awˬ leh meuˇ a ma te le. A shaꞈ kaꞈ g'a sho taˉ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui htawˇ kaꞈ nyi nyi sheˍ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve awˬ g'aˇ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ le. K'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui mehˆ suhˍ mawˬ chehˇ ve awˬ g'aˇ lonˉ chi hui hui aꞈ ceh ngaˬ hui awˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve awˬ bon laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ maˇ shuˍ daꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'aˬ hk'e te dawˇ nyi puiˉ ve le k'oˆ k'o, awˬ g'aˇ k'oˆ ve awˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. A shu hk'aˇ yawˇ kaꞈ vuiˬ yoˬ g'a ve ceh tiˉ yoˬ k'oˆ leh dawˇ nyi ve yoˬ le. Cawˇ ve yoˬ, aˬ viˉ aˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Ngaˬ hui awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ naˆ tsuhˇ juˆ hpehˇ a hpehꞈ ve yoˬ. Pawˬ lawn k'o, ngaˬ hui caˇ tuˬ mehˍ mehˍ caˇ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, oˇ ve awˬ cawˬ hk'e moˬ moˬ maˇ hkanˍ, moˬ moˬ maˇ hkanˍ. Ngaˬ hui awˬ g'aˇ teˇ pawˆ juˆ a leh k'awꞈ chehˇ haˍ ve teˇ yanˇ htaˇ k'awꞈ yawehˇ ve le, awˬ g'aˇ k'awꞈ ce ve, maˇ chehˇ haˍ kaꞈ chaw yaˇ awˬ chehˇ chehˇ k'o awˬ g'aˇ ce puiˉ ve le. Awˬ g'aˇ k'awꞈ ce ve pawˬ lawn k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, a ma te le k'oˆ k'o, G'uiˬsha maˇ ceuˬ ve awˬ ceuˬ a ma le. Yaˇ maˆ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ lonˉ te ve yoˬ le. Ngaˬ hui mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo oˇ ve caˇ k'o tuˉ awˬ g'aˇ lonˉ cawˬ ve yoˬ le. Teˇ hkui teˇ yanˇ awˬ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ yawˇ awˬ pon. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ hui oˇ ve G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh caˇ leh awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ te ve yaꞈ hk'aˇ htawˇ, awˬ leh meuˇ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ sweh leh jai leh g'a g'uˇ tawˆ e ve le. G'uˇ e ve hk'a gaˬ, awˬ htaiꞈ hk'a gaˬ gaˬ e ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ ngaˬ hui mehˆ suhˍ awˬ hk'aw lo laiˉ g'aˇ g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ le. Chi ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'e htaꞈ pa taw leh, co co yeˬ ve G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve awˬ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'e hk'aˬ htaˆ kaꞈ hkanˍ caˇ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Hk'e htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve awˬ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'e hk'aˬ hk'e le teˇ kaˬ lo cuˇ leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ le. Saˍsonˍ hk'e le G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve awˬ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ luˬ tuˬ sho tuˬ te chehˇ ve laˇ. Maˇ heˆ leh G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve awˬ g'aˇ htaꞈ a shu htaˇ ngaˬ hui Pawˇluꞈ hk'a shuˍ shuˍ G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ g'aˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le htaꞈ hpanˍ k'ai chehˇ laˇ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 ka naˉ ehˉ 13 awˬ hk'aw lo k'o kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi nyi sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve awˬ g'aˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'e te puiˉ te hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve awˬ g'aˇ htaꞈ hk'a dehꞈ awˬ bon cawˬ kuiˬ lo yehˇ sheˍ. Ngaˬ hui yawˇ geh lo jiˆ loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'e daꞈ ve awˬ g'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui cawˬ tawˆ la tuˬ ve yoˬ le. A shu htaˇ 46 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh ve liꞈ, 46 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ 1 awˬ hk'aw lo k'o kaꞈ ngaˬ hui g'aw k'ai taˍ peuˬ ve hk'a shuˍ naˉ, G'uiˬsha awˬ hk'e ngaˬ hui ve g'aˇ va kuiˬ leh ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Dawˇ haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ ga laˇ tuˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ gu taˍ heh taˍ ve yoˬ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha awˬ hk'e Ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ ready hpehꞈ chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ hk'e le maˇ shuˍ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ အဆင်သင့် hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ geh lo jeˆ loꞈ tuˬ awˬ pon ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ hk'e loˍ ve yoˬ le. Chi peuˬ awˬ ceuˬ hk'aw lo nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu htaˇ k'oˆ k'ai taˍ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi haˍ jaˇ g'awˇ jaˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hpfuhˇ chehˇ ve yoˬ le. Tcuh hk'awꞈ k'ai law k'o kaꞈ, teˇ nyi k'o teˇ nyi to-e tiˉ to lawˬ lawꞈ k'ai ve le. Chi aꞈ kehˉ to-e k'awꞈ to taˆ lawˬ lawꞈ tiˉ k'ai ve yoˬ. Teˇ pawˆ k'ai k'o kaꞈ, ngaˬ hui uˉ hpaꞈ mvuhˬ naweh ceh kaꞈ le, hk'aˆ taˆ jaˇ ve yoˬ le. Teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi ngaˬ hui shaˉ g'awˬ kaꞈ maˇ hawˆ la yoˬ. Chi hk'e le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpanˍ chehˇ ve chaw, ngaˬ hui awˬ hk'e Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha cawˬ taˍ ve yoˬ le. Hk'e htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui G'uiˬsha geh lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ lawˬ yuˬ ve awˬ hk'aw lo haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e taw taw g'a hpuˇ htawˇ kaꞈ, hk'a geh hpanˍ k'ai sheˍ. G'uiˬsha awˬ hk'e ngaˬ hui htaꞈ ka tiꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ tuˬ awˬ pon naˉ nyi le, ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hkanˍ caˇ heuˆ ve awˬ hk'aw lo naˉ nyi le, a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui မိသားစုအရေး၊ စားဝတ်နေရေး၊ ကျန်းမာရေး၊ အရေး အရေး k'oˆ ve chi အရေး awˬ hk'aw lo naˉ nyi le, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ hk'e chiˇ aꞈ piˇ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ hk'e chiˇ aꞈ keu piˇ-a. G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve awˬ g'aˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hk'e teˇ ceuˬ le le htaꞈ hpanˍ k'ai g'a ve yoˬ k'oˆ leh, yaꞈ nyi g'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ-a shaˍ. Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ leh, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ teˇ nyi le le, teˇ haˉ le le nyi haꞈ shaˉ laˇ leh, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ haˍ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve pa taw leh awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi beuꞈ awˬ co-e lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ htawˇ maˇ jaˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Neˇ haiˬ caˇ paˍ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laꞈ mehˍ laꞈ sha tcuh zuhˇ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, neˇ haiˬ caˇ paˍ beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a luˬ k'ai ve awˬ hk'aw lo, haˍ ve hk'aˬ teˇ naˉ g'a hpuˇ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve awˬ g'aˇ htaꞈ hk'a jawˬ jawˬ hkanˍ caˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai g'a leh, G'uiˬsha nawˬ piˇ laˇ taˍ ve awˬ g'aˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawehˬ hpa tawˆ hti tawˆ la g'a tuˬ te g'a ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tcuh laˇ leh, g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va g'a leh, nawˬ htaꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh nawˬ geh hk'a geh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, cawˬ taˍ sheˍ ve awˬ yanˇ naˍ liꞈ leh a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ teˇ g'aˇ tiˉ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ laꞈ sheh hk'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ, A pa-oˬ. A menˬ.